Ya, kita lanjut part berikutnya di JWJR Giawa, channel Niha Mbanua. Gas! Sekian saja guys, kita lanjut nanti part berikut. DJWJR Giawa, channel Niha Banua. Yuk.